¡Ay! En Estocolmo conocí una bella mulata. Un día de esta vida primorosa tuve grato conocimiento de esta persona preciosa. Como editora del periódico de una universidad, se llenó de valor, investigó e indagó a satisfacción hasta que me localizó y dio con mi paradero en la ciudad. Así, de esta forma, esa vez nos dimos la mano los dos por la feliz y oportuna primera vez. Ella era la joven brillante Helen Sylvander. Y sin más rodeo, vueltas ambajes, ni sutilezas, como un fraguado diamante, me pidió que escribiera una crónica para su notorio periódico universitario. Helen Sylvander es una morena bien parecida, ojos color castaño, abundante cabello ondulado y por excelencia tan buena amiga. Ahí tiene una hermanita cuya fisonomía es idéntica al grupo humano de las nativas suecas. Blanca luceros azules. Nivia ojos garzos. Mientras que ella es morena. En tanto que ella es mulata. De esta manera narra la muchacha con gran emoción la marcada diferencia física entre las dos hermanas. Helen Sylvander es una connotada ingeniera civil, egresada de la prestigiosa Universidad Tecnológica de Estocolmo. Querida amiga Sylvander, aunque hoy día, en el presente, estemos tan distantes, te llevo por siempre, perpetuamente, sí, en lo profundo, en lo más profundo de mi corazón. Y en el instinto cordial de la amistad verás, como lo afirma esta bella canción. Helen, un cariño y cortesía fraternal para Dunia. ¡Ayombe!